Acaba de llegar esta caja desde Italia, vía Jaén. Pues vamos a hacer un unboxing. Dale caña, cógela. Buah, no veas lo que pesa. A ver qué hay dentro. ¡Epa! ¡Cuánto color de otoño! Colección de invierno de Pisei. Me encanta. Naranjita, naranjita. Mira qué chaqueta. Qué chula. Hombre, lo guapo de esto es que por fin se han acabado los colores negros, sobrios.